kumsang kazasari somsari pakhat niin Northern England mi pakhat in khai lumna do sana an lo khai kang me ka khomi pui thanem tak pung khomin an zinga chuan tleirol pakhat ke thi po ama kom lim tu le hen kol tu ni bok neli nen an lo ve kara an khai kan mek chu aboral ta mo tia mi pui lo min han audur dura an zinga chuan mi pano pang pakhat apa in halo kai dor dora an ina chungin halo not chuak chiani Kethile neli ti khan han chena vila WUTHERlNG HElGHTS lam han panduna an thlen nu chuan hatois ngai nat ber hati chiat wangin kethi halungoi lo mema neli nei tur siam sakin apa an rama khosave thei tak WUTHERlNG HElGHTS in lian tak nei tu le mi za kai te zingami Mr. Anso harun lut hlola kethi hi anuina lo boral santoni anu chanchin hashil china hemini po hian anu kutlian tak achun zia soin fiam thu thonan tak manga kethin halolana hle thung anso chuan neli nena ka fanu hi afin ve deu theinan pui ve thin ro no pangchianga omreng tur ani lo tin an khobara zuin turin ha chuasan hemi nu hian han chhiahhlawh te pani in ti fai pain han lo ti ti duna Mrs. Barton chuan ni pano pang pakhat aron hruai ho ringot thu soin zila in chunga khian atom reng mai mu po kala mulo hatia kethin halo ngai thlakarin in chunga a chhongal alo re chiapa phum hnuaian bi dek dek chuan mi pakhatin haka hup sakin alo potluta kethin halau man le Mr. Anso rui phel phul hian aron hoa Mrs. Barton ten mi pano pang chanchin khalo zot matin apan khola ya soisa kawachel chuan heram huai no pang hi ian kol pei bik lawang ati khera ka thei me mang tin karon hruai ho ta ni atia anjinga ha chen be to tur thu ha soibok reiwak lawa mi pano pang kha kethin aron hruai tha kaunau pa boral ta ning choin Heathcliff ni rose antivela kethi hian hangai nangal ngoi ani hemini tang hian kethi chu Heathcliff bula haum deu rot to nelin chu ngai theilovin alungoi lo zia han chhiahhlawh zila bula soya zila chuan ani na strechiang deu turin halo ti ve mak zanlama kethin Heathcliff chu lekha chiar hazir tir thina athiam theilo wangin avin deu renga Heathcliff chuan haning thin hle khum hnuaia lutin kethi nena min chuasan ro hati tuara mase kethin engthil potila kakal san ngai lawang che tin a shilani atuka kethi chuan Heathcliff nen an mingbul lunga kera kim taka hun mangdunin ni tin han leng chuak thinani ni khat chu ruarun sur thutin pu hnuangin an ho duna apan halo hau strep mai apian cham malo ni kher bok nen afanuin ha thei hil thak chu an so athin rim ema Heathcliff fan kethi thawang lo hawin ho tuanga ti pon kadang zela keima thiam lo vekani kethi hian ipian chamti ha hre rengalom alo tia an so an athin rim na chu Heathcliff falaka lei buain a hlap shrep hemi nu hian kethin a hnungzang hliam a en saka mitui tla zoin ngai damadil Heathcliff chuan ngai dam min dilangai lawang itan chuan na tor hi ka she reng hleinem engtiklai pon hi ma ka ding tlat zelang tin a hrilani kumsari liam nu chuan kethin Heathcliff amuhil aron kai thawa an chena tlang pia loka chung ko ho satak Mr. Linton te hanron pem thu shil tlang atangin an lo thlir renga kethin ani anga ho sak ve khu ka chak khop mai han ti vela Heathcliff alo ngoi reng kar khat liam nu chuan pem thar Linton chung kwa te khan anron la to mi lo chu kethin makati thu neli ne na shila Heathcliff bula po soin havei ema Heathcliff chuan
an nom na thing zara chuan a thut tira Linton te chung ko chanchin hi ka hrepai to lo tin a ho san zui kaya hitli fa khuma phubalak nan artui alo da saka ke thi awa mu chuan vot alo ti ema an chair pakhat chu vot siain atua mak hitlif phun khum char charin apan boina hato dana soi chuaka Mr. Anso Khan an ro sum tam tak poisa khelna a ro deuh vekani atuka ke thi chu amai na leng chuaka tlanga tangin Linton so chen na azuk muwa pan thangalin anin hungna tang chuan habi thladek dek Edgar Linton le anaw Isabella Linton te hanloin koma Isabella in ke thi havam huthut thlasang emotin halau ema Edgaran havapan hnai chuan ke thi adum thayang ber turin halo thuvela Edgaran ha hruai lut tani Edgar chuan ke thi pa hna afanu chanchin thrilin lekha vathona a ke ti na ta wangin adam thatma nireilo te tal omri tura adu thu aron thila hitli fan valam ngal mayatum an so chuan lo ngei tua boi ve du su he ina hian chhiahhlawh nia ina thatakin thokla ni mai halo ti maka hitli fril ru hana hle afanu le tlangwal ho satak anin tong thei chu an so alom em thunga an chung ko din chua le na tura hangai hialani thakhat liam nu chuan ke thi ron hoin hitli fan in chunga tangin alo en thakara thom thoman to le nal taka in thuamin nelin idanglam vekalom imoi lutuk tin halo fak vel luam hitli fan halo muwa velo wangin ke thi alungoi lo ema anna thona hmuna wa muin alo la bethadu lo zui athang re wangin ithin rim ti ka hria an ti dek deka hitli fan no pang chia kan ni to lo hi infiama lengkwal thei reng po kan ni to hek lo na tho kangai dule chhiahhlawh dang vati buai ro atimak mai chumi zan chuan hitli fathil soiwang khan ke thi hamu hil thei reng lova zanlaya tho chuakin ariana havapana in hnuaya thom aom deuh reng an bi thlangnak chuan an chhiahhlawh Josephan zila kha phuar betin alo chet sual puya hitli fan ke thi mit aron hupsak thut ke thi na thil mu chu makati ema chhiahhlawh ho nundana ngain engma soilovin hitlif chu akal san tani atuka ke thi amai na leng chuak neya hitli fan na thok zo chuan awazong ngal tlanga anin hmuwa hitli fan amangai zia hrilin anupui ni tura adu thua soilom loma anin fop man trep ma se ke thin an din hun le ama hun thui taka ngai tua a ho san tani ina vatlen nu chuan apadam lo chhiahhlawh panin an lo boi puya nelin Mr. Edgaran anga reng thu lo hrilin ina lut ngal ke thin anina havati boina zonga ngai damadila chua lenghal mayatum Edgar chuan thilpoimo deuh hril tur chea ron kalkani khongein ka thu soi tur hi ngai thla sham ro atia ke thin ha hrethiam lo hle Edgaran a ho san hnu chuan nelin chanchin alo zot wata ke thin anupui ni turin Edgar Khan min soma kalo pom tani tin amit tuya tla nelin thulomom takani chu tingei lungai ni alo tile ke thi chuan ama kha ka hmangai lom hitlif kha Edgar ka nei thei chuan ka pui theianga ka pa ti du dana hnuai tang hian ka hruai chuak don ani atia nelin hitlif aron thleng chia chu awa mukar Edgar hmangaya pasala inei turani ati deuh khera hitlif an han tong lo ngai thlakarin ke thin hitlif ka nei chuan re theina le ti du dana chia mabak ka nei boxi atilai tak alo hrelea ril runa takin akal san hitlif chu hain siam sok soka sakorin han chen na WUTHERlNG HElGHTS chu achua san tani atuk zinga ke thin azong roya mase Josephan thimlima achua dei to thu lo hrilin ke thi chuan hoi theilova
ni tin Heathcliff aron ho hun tur chu alo ngak reng thin ani kum khat liam nu chuan Kathy le Edgar te hanin nei dona mo thuam nen Lintons chung ko in chu vapanin Edgar ran duat takin halo fopa Isabella pon halo lom thiam le an pin dan tur nal taka an chei chu Edgar te unau chuan chuang takin hanen tirvela thomno po man to le thanem tak ramdanga tangin han cha sak ngalani Nelly kha Kathy hian achom ve thunga hun le ni teliam zelin anzinga kho sakdan le nun phung chu azir chowa nuam po atisot viau mai mase anun chu ruakin limna tuan tling tak tak chungrila anei ngai lova atmangai ber Heathcliff khan athin lunga la lu reng wangani umaveya Christmas a Kathy chuan Wuthering Heights avatloa zila khan in lo chua san toa apa chu re theiber takalo umin chhiahhlawh po anei mang to lo anso chuan mi hausa tak pasalai neya min pui ve kalo be sia sin hatia Kathin poisa khelna hmuna hatlan zo le mai don ti hriain alo hniala apa chuan ngeiom tak takin atong khum zuya Kathy thinrim chuan a coins a then khat chu chuata pei thain Edgar bula akir leni kum khat liam nu chuan Kathin Edgar afa hapaya an pana duat thiam bok nen Kathy chuan hangai na vetel tela zangkha chu akhuma artui a thut ke thut Heathcliff a hre chuak zoka in le avela chuan zongkwal ruain a hmel hmu tur haum bok silo Vartiana in chu a chuasana Heathcliff nen an len na thina khan kalin chhum zingkara hawa hmu thuta Kathy chuan hakua ngal vong Heathcliff chu Halloween met fai wang toa dam taka hanin hmule thei chu Kathy loma wangin amit tuet la hiala anin thara a hruai hotani Kathy chuan midang te chu Heathcliff a chanchin thrilin hun rei tak azin bo to thu asoya hun kha le chen kha khongai thang bo engei ti thin han ti chuan Heathcliff an a chang du reng lova Isabella chuan halo mel tai hle Edgaran a thlen na tur han zo chuan Heathcliff an Wuthering Heights a khian mole kalei to lom halo tia Kathin oi har ati hle atuka Isabella in Kathy nena Heathcliff a chanchin a zot chiang vela khovela mi pa ka hmu to a chuan hala mel thaberang tin Kathin a thu sei chu hangai thei thak lova ami zia ka hrechianga mi thalo takani adu chuang lawang che ati maka Isabella thinrim chuan Kathy dollhouse ati chiat sak hemi nu hian Heathcliff aron lenga Kathin Isabella nen anin biak dan le adu zia lo shilin Heathcliff chuan alo reng hleinem nula chelo takani kha an ho saboka kamang tangkai ve theiem emang atia Kathy a thinrim le Heathcliff chuan Isabella thuruk min shila wangin kalome kaduat thiam via wang adua piang ka ti sak bokanga ati lai chuan Kathin arem ti lo thu halo soya Heathcliff an pasali nei toa kadu du nupuya ka nei thei to lom pamangai zia che ka shilai che khan min kalsana ni kha tin a chuasan zana Kathy chuan Edgar nena anina Heathcliff len a phal to lo thu soya soi chuak ngam lo ma se Isabella athin rim kher mai Wuthering Heights a Heathcliff chu Mr. Anso Khan atlon deu renga Edgaran chanpuya tum lo bok nen a fanu chu varu chuak mai turin a thlem vela ma se Heathcliff an chhiahhlawh ni laia athil soi kha hre Kathy tan chuan mi hnuai nung ber ani reng thu a hrilani thakhat liam hnu chuan Mr. Anso a borela apa hmuturin Kathy aron kalwang wanga apa ruang bula chuan a trap na sa hle rilruna takin ruasur hnuaia chuaka Heathcliff an zuin adu lo chung chu ina a hruai let lea Kathin
atlan bo san chan azot tani Heathcliffan Nelly trong dan le Kethin Heathcliffan ai chuan an mahun tur thimzia Nelly a shillai halo hriat reng kha a soi chuaka kalsan mai atum mase Heathcliff chu ronlet lein Kethin ka thu soi zong zong ishelawani kha ka mangai cheti Nelly ka shilalom atia Heathcliff chuan engtiklai pon ha mangai reng thu shilin du tho takin anin fob zui Emi nu hian Mr. Anso vuina hunan manga Nelin Heathcliff le Kethite aruka aning khoilai halo mukara hunan manzo chuan Heathcliff le Kethite in thlanan arukin anin fob le Emi nu hian Heathcliff chu Edgar teina vakal favin arukin Kethinen anin muchina Kethi hian an pa hawi resan hialani Nikhat chu Heathcliff le Kethite rim taka anom dun lain Kethin kamini kha kaukir le theise katingot mai iril runat na tur kalau soi palani atia Heathcliffan Nelly khan tukvera chungin minron murengalom anti chuan Kethin thilom zia haman thiamta Nelly ne na kalin in chu chua san turin atia Nelly a chanan zo chuan min phat san wangani nangma wang hian khovela ka hmangai ber ka chana ka kianga io marem tolo atimak mai a chua main Nelly chuan Edgar awa mua thilpoimo deuh shiltur chekanai tin akal nu chuan Edgar a thinrim mema Kethi nena Nelly anjinga halom ve tur thu shilin Heathcliff kha voi khatma I muto tura nilo tinakal san atuka Heathcliffan Kethi alo hak renga an pana khuwa khir tlat to wangin a chang thlon chiang hle zana Edgar te pindan tukver aron khithota Kethi chuan savaniang kaven fiange tin a chuak ngala Heathcliff aron langlol du tho takin anin fopa Edgaran ron ko sekin rei anin HElGHTS ina lu nu chuan Heathcliffan pona changin an thu soi halo ngai thakara Edgaran tinge pon khovo taiom reng kan no te piang tur kha ngai tua ve ta che atia Heathcliffan Kethin fa pai ti hasheve chiani zanlaya Kethite na chuan lut ruin afani le ni lo hazota Kethin Edgar fa nge ha pai thu tlang takin alo shil Heathcliff chuan kahmangai na chehi are pha ringem ni tu fa po paila poi katilo kahmangai rengang che mase Edgar kha ka huani zanina hian ka that nga lang itan aluru chut ke vek kaduni atia Kethin chu harem ti theilo Heathcliff om lo hlana Edgaran adua thin zia le amangai zia hrechuakin thitur chuan ha phalbik lova Heathcliff amudan hadang zota Edgar Khan min mangai lutukasin afa kapaya chutiang rilru chu iputura nilo minom bo san lai khan thiltam taka thengasin nangnen hetiang hian kumkhua umreng thei kan nilo atia Heathcliff rilru anna hle aho tur chu hina chuan let lein Isabella pindana haluta Heathcliff chuan Kethi soi kha adikalom mithalo takkani kaduat thiam lawang che chuti chung chuan pasala min nei duem atia Isabella chuan hadu ema wangin athu soi chu halo pom sagani atuka Heathcliffan Isabella ko ta hruain anin nei ngal ruma Kethin an chanchin an thria chuan ril runain amit tuya tlazoi zoi thakhat liam nu chuan Isabella in Edgar le kha wathona Heathcliffan ati du da thin zia le ranang maya ain kol thin thu awashil Nelin alo hal zela Edgar hian Kethi apindana akal khum tlat bokani nikhat chu Nelly Wuthering Heights aron lang lola Heathcliffan Isabella ranang chia athung an mu chuan akhongai ema ina lo ho toro iduem anti chuan Isabella in ina chuan kom rengalom ti na lo hnial tlata
Heathcliffan ati du da mawangin a zo vek to ni. Hemi hnu hian Heathcliffan ke thi lekha thon chun zom zela atel lo chuan a hring nun hreawm zia te soin ni tin an len atlanga khan a nga thin thu te ziak langa ma se nelin alo hal sak zel bok si hun len ni te liam zelin ke thi chu pindana khung san reng halania ni khat chu nelin a hmela diklo ti hriain an en chian nak chuan HElGHTS tak alo vei renga anau pai kha sherengin Edgar a kaumal an thiamang tokin damdoi thatin reng nen en kolma se ke thi chuan zual lama panze la anau pai lai chu chiatin aboral tani nelin Heathcliff nena chanchin avashila man mo takin atlan phei ngal avathen chuan ona Edgar rilruna takin aloma aphal lo chung chu in chunga lut luin ke thi ruang an lo zal chu akwa vong vonga an hun kal to te hre chuak war warin kaukir le thei se hatikher mai